Neli birta thanbang Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit abirta non angton pen arju-iktha. Dongmukak Hori Taro Rong amekar Bidya Sing Ronghang ahem habit ingnar lutdam pen habit ingnar hem anta phri tekang laban pi. Patove ajo porphai hini ra achitim apor malom Dongmukak Hori Taro Rong amekar Bidya Sing Ronghang ahem ingnam a-ingnar hem anta phri tekang laban pin. Western Range East Division Dongmukak angkang arlo patove ajo porphai hini ra achitim apor malom Hori Taro Rong amekar Bidya Sing Ronghang ahem ingnam a-ingnar hem phri tekang lap. Hem anchot kalisi sok puru anta phalangno tekangsi sok anta chopi tekang lap lapusi akehai Bidya Sing Ronghang pen nangchethandun. Bidya Sing Ronghang non amat alangli raikom asaikhi atum along akerap longvek nangji pusi nangchethandun. Anparta Hori Taro Rong asar ahin pen nangpachinidun atengke ingnam raikom asaikhi atum sita chevang nangji, anparta la non Bidya Sing Ronghang ahem kephri pi-et ajok ingnam raikom asaikhi atum ahin pen rap pajir ponvek nangji pusi pherangke angno nangpachinidun. Rong asar ahin pen, neli rong asar ahin pensi pudunji abang ke lalo ho. Athe nelitum dak Hori Taro Rong, Hori Taro Rong dak rong ahem, athe Bidya Sing Ronghang ahem, athe ingnam api ingnar abang vangdetlo. Lasi laso hemtun phalangnodet. Lasi laso abang ke neli kipudunji abang ke la department atum anta, department atum aphansi kipu kangtung, si department atum anta labang ke asap o dak chevangsi la kaluksan ahormu do-an sitame alangtum kipi nangji aphan. Lasi neli ke rong asar ahin pen ta labang ke neli ahin rong asar ahin pensi kachiningri mane lake piponve nangji lapen department asor nangchelangvek nangji. Lasi neli ke. Labangso angnar kevang. Lasi tove baji hini aporsi vang-iklo angnar ke, lasi hapu ingnam pensi vangsi la ND nangparpet pensi neli hem kecheng pen ting laso arki dosi neli thur pen bom pangbok dunlo, bom pangbok pen ke oi neliphan nang-iplungji a-system pusi ako pu pen vangthusi hala aphrang ke hempi si otlo, hempi kephri pensi pu ako neli bom apsi pu anat vangthusi laso puru ot-iklo. Puru ke-ot ahut ta neli bom varlo, bom var pensi ako neliphan nangplung sorsi neli dukan along damthiklo. Lasi angnar abang dukan along vangsi neli hala anujok la iphar abang ke tong-ikdaklo. Laso pensi ako bom aplo. Lasi angnar kat kelang la puru alongsi dolang, soksi bomlo. Lasi laso si rat chitu chitu si dak ting kadokave theng pensi angnar kat-iklo. Oi, angnar ke kat ke aroi baji apor longlo. Adha ghonta ne ke dak. Jon ko-an bak vanglo? Dak ke ijon ve nangpale ke. La ND parai ke hala ahur do-iklo, ta dak nangpale binong ke ijon ikve. La baji hini apor. Kaike ta vangver ma mate tove hejong. Lasi chiklo jon aphrang pen ta vangbomlo. Hoi padak bom he. Kejo joni ason padak, lasi dak arong ta tove. Tumi ningve abang vang ke. Neli phin kadokave la hopta aphrang ta chobomlo. Si ejo joni padak ko ako vangthupo. Lasi tove ke 2 baji apor pensi vanglo. La neli hem so atphelo. La aphrang abang ke lothe pi nexo si angnar abang kat bomlo. Lasi tove abang 2 baji hini apor ke lothe ta cheche neli hem si la panolo. Ante la kopine ma nanglitum la ingnam asakhi atum pen pini pena chingki ason do ma ave aphrang pen? Lahai vang ave. Vang mo pon information pipe ma? Information aphrang pilo he. Lasi alangtum chu la Sokro Thoran ke bom pini nangpidunlo sita laso dak abang ke alangtum aphan nangvangve. Patrolling nangvangve latum? Patrolling nangvangve. Ini ke information pibomlo mo na? Pibomlo aphrang nangpilo. Laso dak hopta ne dolo, netum laso dak ke pipelang. Nangli men kethanji ma? Neli men Bidya Sing Ronghang. Arong amen ke? Hori Taro Rong. Dongmukak pen Rukasen Kro report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-iktha. Chokihola Vive Rongpi LP School pathu aklam along ingdeng phli Karbi Sengkan Kimi talon pon. Lakha 25 MAC constituency keparlo Vive Rongpi arong rong isi chingrumsi Karbi Sengkan Kimi talon dun. Pirthe athak khaitin ta methang methang aron atang keklem kedam apor dorep. Sonsi Karbi akhei ta khei kangthim lapen keklem kedam apor chechini. Hako penta Karbi akhei aron atang pen ke Thangthang chiklo henlo ningkan arjon pen kechengsi achiklo lo. Lasi Karbi akhei anke Thangthang niphai isi lote aningkanvang ta ningkan kimi hokponsi talon ponbomlo. Penang lithot ta Chokihola Vive Rongpi arong along sitame rong isi arat chingrumsi phongphli Karbi sengkan kimi talon pon. Adap porphai throk pen Langkeso Junprui pen porphai throksi apor karlitang atum an aphan chikimo asai dengpon. Adap porphai nerkep alom rong isi angbong ason ason kapathu kachepate padopon. Kapathu angbong pen kekat kachepate long jump, high jump, sonsuri kachesan, kabaddi, cricket, football haihui pathupon. Anerlo porphai isi malom pen rat ameipi ingnisi ason ason alam chethan chimumsi mei jutdet pen anchora phruisi mesen me-et pen Karbi sengkan kimi talon pajutponlo. A channel pen nelitum la-an arong soso lapen la-an thangnat ave along nanglitum kevan thek apot nanglitum a channel aphan suri suri ningkan kimi ahirjume pajir-iklo. Neli kipudamji pu abang mate nelitum kemang lake Karbi akhei dhorom mate political aphan parore pin pen Karbi atum hako aporom puthi lun tomo katiki kanghoi ke-e karche halahai pen nelitum asarphu sarpi atum ekethan ateng pen pulote Thangthang achiklo anlo ningkan kimi binong lapen ningkan kimi ning cheparong kecho kedam keklem kelun kekan kechengsi lapen chorongdo pusi pu chorongdo achiklo. Lake ilitum aningkan kimi lo, porom puthi along ta do. Lasi rong asar pen danglok dak buru timen buru sar pen ningkan hini kethom aphrang krung chingsai ponsi neli methang amat bor-idunsi riso ejang atum aphan cherap cheri ra itum ta isi arong soso puvoiphit seta Karbi aron atang pachoklim dun thekthe seta un-an kebor-iji aphan riso ejang pen danglok rong asar pen krung chingsaisi pining pen aningkan phli pachokdun lo. Lasi neli ahin pen nanglitum a channel aphan nangkipudunji bate nangchiningridun thuji alamthe abangke lahelo don atum. Lason thakthak jongsi Karbi Anglong arat atum atok ano ta labangso ningkan kimi ketalon angri isivet lo lapunte Rongker Rong-op peng Hemphu kecho-arkli ta thik labangso achiklo pensi pangcheng nangji mate ingdang nangji. Lasi neli kematha dam ke labangso ningkan kimi ketalon lake thangnat ta khinde muvepin pen jima pusonsi rong asar pen nelitum krung chingsailo. Atheke ladak dhorom ta cherapre lapen song atum pen ta cherapre, lake ilitum dhorom, kur jon pen chipupe pin lake Karbi ajutang lapen Karbi hako pen lun tomo along angthun ma pusi neli matha. Lasi neli ahin pen nangtum aphan than mate nangli than paklardak thekthe, lason thakthaksi rongber rongthak buru timen buru sar do, alanglitum pen seta ako lason thakthak nangthandunpo pusi nanglitum aphan suri suri akardom ningkan kimi pajirpon lapen ning arong chipi pensi nanglitum. Chokihola pen Anilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang akorte ingjir atum aphan ta singkan kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo Beloghat mate Paklongkam Habikro arong alongsi neli dolo. Non ladak pining asengkan Karbi ningkan kimi ingdeng isi katalon chenglo. Lasi laso along abang ason ason nelitum muhetjong pen kachepate thekpon longbomlo. Lapen non adunthu kachepate ponthu lake sonsuri chivungpon bomlo. Labang ke nimarli atum ahin pensi sonsuri kachivungpon kachepate padoponlo. Lason thakthaksi muhetjong pen kengdong nangkedong pen chenglok, Bathalika lapen chek angsong kaparlu lapuson kapathu asai doponpik. Kechengsi ke-apji abang, camera abang semua, amen ke kami kan. Anjila Rongpi ku. To, tangte. Kaprek ke lason aphan asai dolang pusi alangtum chedam chingkhan re lo, lasi alanglitum abang ke ilitum along pen ke chingjok ponpo seta ilitum amei ke dolang. Itum aluhi ke. Pini ladak Karbi ningkan kimi pining asengkan apharman aphan alangli ladak kachepatirpi pon mate alangli 15 nong Mahamaya constituency along VDC member alangli Phirbison Kro ahin pen le non ilitum angton pen alanglitum arong Habe Kro arong along Karbi sengkan kimi katalon angton pen nangkapathanji aphansi alangliphan choningrilo. Oh, kechengsi Karbi arat kedo-an atum aphan setame neli ahin pen ningkan kimi akardom pipajir-iklo, kardom. Nelitum pining aningkan pensi ladak kepangcheng lang ho. Ko-an aningkan vangdet pen setame nelitum Habe Kro arong, la Niyok Thipi Habe Kro arong along abang ke Karbi ningkan kimi talon pon longlelang. Lasi pining abang ke kechengsi Karbi ningkan kimi ketalon ponlo. Lasi laso along nelitum jasemet pet akemang pon, mane mena Karbi akhei, mena Karbi ajutang jubata, laso non pensi lahai osomar atum aphan than ponbom un ponbomlo pulo tangte mo cultural along ap lapen adunthu kengdongdang kedam kachepate lapen sarpimar khangra pen kekat kachepate, sopinso sonsuri kachevung lapen mekphung pen tibuk ketheng anparta me chek karlu pa lahai ason setame padopon. Lasi laso along nelitum non ako prekjak abang nelitum bipon thulang labangso Habe Kro arong, Niyok Thipi Habe Kro arong arat ho labangso arong along nangdodet pen, nelitum labangso arong along nangdodet pen komat abangphu tong matric kepass kechengsi ma lapente komat abangphusi sakuri kelong ma labangso arong along halahai atum aphan karcho setame padoponji lapen halaso abangphu aphansi matric kepass karcho chotji lapu kalilo. Labangso arong ningkan 60 sose dak nelitum do-ik-etlo, lasi latum aphan abang jasemet pet ladak matric kepass kedo-an atum aphan tame karcho abang padoponji lapen prekjak prekjak ahavar pen labangso Kro arong along nangkele anim sopimar atum ta matric kepass jongsi dopon ta alanglitum aphan tame karcho asai setame nelitum dengponji. Lan. Tangte kevangjilang, non nanglitum non kevang, non ephrang kevangjilang aphan lapuson kaprek kaprek asai labangso arong ahin pen kedengponji asai dothulang man. Nelitum kevangji apor ahut abang ke la non pen keklemtang asai mokha pen tame prekjak setame nelitum ta kepaklangponji aphansi munthi ponbomlo, athe nelitum apor thihek pen setame labangso asai klempon longlok abang ke nelitum pining aningkan setame ning arongpiklo, labang ke nelitum Habe Kro arong arat atum pen mane ladak dhorom nitiji pupepin pen nelitum pupu kachingri angthek si labangso asai abang ke nelitum keklempon longlo. Lapen laso asai along jasemet pet KAAC EM Lunsing Teron achor Sangpi Basapi setame alangli ahin pen akerap setame nelitum aphan labangso program aphan nangpajirdun. Nan. Tangte labang nangtum la ningkan kimi katalon pon along nangtum bangso mei meeting ason pen pen nanglitum bipon pen nanglitum kachophapon aluhi sarpo aluhi sarpi atum aphan kachophapon do ma? Nelitum kachophapon abangke KAAC EM Lunsing Teron akehai alangliphansi nelitum chophaponlo, lapen VDC chairman atum aphan tame chohangponlo, lapen town committee a chairman aphan setame chohanglo. Bonsitame alanglitum along kaprek kaprek setame Karbi ningkan kimi ketalon along abangke dopik ajoinesi alanglitum abang nangkele abangke derik chetlo. Lasi hala EM Lunsing Teron akehai abangke tove alangli Guwahati dam-ikjui pulo, alangli abang nangchetongdun longlelo. Laso alar abang alangli chor Sangpi Basapi Terangpi si ladak nangkepaleji aphan alamthe abangke longlo. Alangli Phirbison Kro ahin pen nelitum aphan Biswanath Karbi Live aphan klardak pen than nangpachinipon apot. Tangte neli adunthu neli arjuponthuji, nangli bangso Habikro arong along kechengsi aningkan mate aningkanvang setame lapuson ketalonpon Karbi ningkan kimi do ma? Ave. Ave. Nonsi ketheklong chenglang? Nonsi ketheklong chenglang. Kecheng, penangsi kecheng. Te komatlo ladak labangso ketalonpon along kachepatirpipon ke komatlo? Kachepatirpi ke dak Rosor lo. Rosor.